Kalau ado anak-anak yang ndak nio sekolah, ndak mandi, ndak itu. Oh, Deddy Corbuzier. Bukan Deddy Corbuzier. Sia tu? Deddy Mulyadi. KDM, ah. Kang Deddy Mulyadi. Oh, Kang KDM. KDM. Entahlah. Awak ko entah lah inyo anggap kamanakan dek nyo entah indak lah. Wak, ko ah, wak ado ciek kato-kato nan keren menurut wak yo. Weh, betul. Tangka buliah kurang aja, Jan. Oh, ai. Nyo mangecek kan, tapi bukan caro mamarintah. Nyo mangecek kan, tapi bukan dengan caro inyo labiah baiak. Jadi kalau ka mamak ko pakai kato mandaki, malereng, manurun atau mandata? Ah, kalau ka mamak, awak dari kamanakan, Bang Dek. Mamanjek. Oh, ndak mamanjek. Mamanjek. Buat tinju. Buat tinju sajo ka situ. Nanti Iyo, iyo, berang. Tibo adiak rumah gua. Ah, tu dah. Lapah. Lapah. Tak ada nasi. Ko tinju. Olala, bro. Woi, ayo, Pak Arif, dalam isok, kawan. Dalam mana? Dalam mana? Apo hal? Weh, banyak bana masalah wak akhir-akhir ko. Banyak bana masalah wak. Idik ko kan ka Ujang sajo ado masalah. Urang-urang di lua ko kan manumpang ni, Wak. Itulah. Punyo ko punyo awak satangah. Wah, punyo Ujang satangah. Iyo, tapi dek saking banyak bana punyo dunia awak, barek lo mikia masalah dunia awak. Apo hal? Awak kanai berang dek mamak awak. Bagalakan kan? Awak sadiah. Bagalakan. Apo hal, apo kok bisa sampai kanai berang, Jang? Biasolah. Awak kan punyo adiak-adiak lo gitu. Dan mamak awak ko manyuruah awak untuak mambimbiang inyo. Tapi dak tabimbiang dek awak doh. Bah, itu iyo banyak mah. Tangan duo yo. Tapi kan, tapi adiak-adiak awak yang buek parangai, awak nan disalahan. Sedangkan mamak awak ado yang patuik disalahan dek urang kan. Ah, ndak, sorry. Ndak buliah. Offside, offside. Ndak buliah bantuak itu. Yo, baa lah gitu. Baa solusinyo bagi awak gitu. Bacaro, yo, menanggapi mamak yang kayak gitu tu baa menurut Udin tu? Kalau kecek awak. Weh, makasih banyak, Din. Weh, saran Udin. Alun lah. Cocok bana dek awak. Alun lah. Oh, alun lah. Cubo. Ha, tu kan, itu kok kanai berang Ujang dek mamak Ujang mah. Oh, patuik lah kanai berang. Alun sampai urang mangecek lah kawan, lah Ujang potong. Gitu kan, ayo. Ndak ado tarati awak dah. Ndak tarati awak, ndak salah awak, berangan awak kira. Si bawa. Ndak, tapi itu serius tu. Iyo. Diulah adiak-adiak. Bukan diulah adiak-adiak. Cuman di situ Ujang tu yo harus itulah lah namonyo tu. Pandai-pandai jo lah gitu. Coba selalu. Mancontoh ka yang bana. Hah? Seharusnya ado dari diri Ujang tu, dari lubuk hati Ujang yang terdalam di siko. Itu buka dulu lah hati Ujang nak. Ah, lai lah. Ha. Dari situ, ado ndak perasaan nio untuk maaja adiak-adiak ko untuk lebih baik ke depannyo atau Weh. lebih up-nyo ke depannyo gitu? Stop dulu di situ ya. Ha. Kalau masalah maajan-ajan tu mah, itulah selesai, itulah clear sebenarnya dek awak surang tu. Ha. Ah, tapi memang lah perangai adiak-adiak tu nan kayak gitu gitu ah. Nyo bek ulah tadi, perangai namuah anak ketek lah, apo nan kecek awak lah gitu. Kadang-kadang nyo ndak tahu tu kan. Nyo ndak tahu salah tu, tu diingekan gitu. Ndak mungkin kayak, ha, gitulah. Bah, tu. Bah, tu. Namonyo tu kan di dalam psikologi perkembangan, tapi ado lo rentan usia ko mah. Ah, oke. Namo tu, namo yo, pubertas. Pubertas. Ha. Ah, iyo tu. Ah, apo tu? Perubahan fase dari remaja ka dewasa atau dari anak-anak ka remaja, tu biaso itu. Nah, wak, ko ah, wak ado ciek kato-kato nan keren menurut wak yo. Weh, apo tu? Tangka buliah kurang aja, Jan. Oh, ai. Tangka dak ado masalah tu. Ah, mungkin adiak-adiak ko tangka mungkin. Kurang aja, ndak? Ah, itu yo lo. Ah, itu cocok untuk Ah, suruah saya pai ka itu. Ado gubernur baru kini tu, Mak, yang main, yang apo? Yang itu. Yang apa tu? Yang alah menetapkan kalau ado anak-anak yang ndak nio sekolah, ndak mandi, ndak itu. Oh, Deddy yang bukan Deddy Corbuzier. Sia tu? Deddy Mulyadi. KDM, ah. Kang Deddy Mulyadi. Oh, Kang KDM. KDM. Di TikTok kan banyak loh. Yo, yo, yo. Nan nyo antan anak-anak tu kalau mada, diantan ka barak. TNI. Oh, iyo, iyo, iyo. Itu cocok tu. Lah sudah, tangka kurang aja lah, lai. Iko nak dulu itu. Kalau di Minang tu bisa. Baa lo ndak bisa, dia datang ndak bisa. Kalau tangka, adiak-adiak antar ka mamak. Antar ka barak lah. Tapi kalau mamak jauah? Japuik mamak antar kamari, ka tampek adiak-adiak tu. Kalau mamak ndak nio? Ah, itu mungkin masalah ambo kini. Salah Ujang. Yo. Iyo, masalah ambo bana kini. Barek ya. Barek bana. Barek bana ko. Bana-bana ko lah. Tapi ado contoh ndak? Contoh apo tu? Ya, misal kayak itu, majan adiak-adiak, majan kamanakan gitu dari mamak. Ah, itu awak ndak nyo ajan dek e doh, di mamak ko doh. Baa caro majan adiak-adiak ko, baa caro mambimbiangnyo. Tapi awak dipaso untuk mambimbiang adiak-adiak. Diajan se awak indak dek mamak tu. Apo tu? Kalau kecek awak yo. Kecek awak yo. Ndak lo harus mancontoh ka surang urang lah kan. Contoh tu kan banyak. Ndak surang tu mamak doh mah. Yo sado mamak pun itu sado eh. Ndak mungkin. Oh, ndak mungkin. Ndak mungkin. Dalam 10 urang pasti ado duo atau surang urang yang bisa untuk mambimbiang adiak, kamanakannyo, sadonyo untuk ka jalan yang bana. Entahlah. Awak ko entah lah inyo anggap kamanakan dek nyo entah indak lah. Bingung jo kadang-kadang. Baa lo ndak dianggap kamanakan, kalau ndak dianggap kamanakan tu ndak diberangan tu. Ah, itunyo, itu poinnyo kan. Iyo, yo. Ah, itu berarti mamak Ujang tu masih menganggap Ujang ado dan mengharapkan terlalu berlebihan mengharapkan itu Ujang. Oh iyo, yo. Sementara Ujang ndak lo pro bana ka siko tu kan. Ya. Ujang di siko di tangah aja. Iko iyo, iko iyo yo. Awak pro. Pro kontra idenya gitu. Iyo jo mah. Tapi, tunggu dulu. Tapi? Ujang jan lah diagiah arahan dek mamak, lah diberang dek mamak. Jan basalah lo yang di bawah. Ko kan ado lo kagadang-gadangan ko. Baa lo, awak mentang-mentang awak gadang tu basalah yang di bawah kan bisa yo. Iyo, iyo, awak yang diajan dek mamak kan. Tu lah diajan awak dek mamak awak tu, awak salah di bawah. Baa carito dek tu? Ah, mano tahu Ujang ado pangana ka situ. Di bawah Ujang kan ado adik Ujang, sepupu Ujang kan ado di bawah Ujang tu. Mano tahu bisa. Mapok berangannyo. Mano tahu. Apo Ujang nyo melampiaskan. Mano Ujang ka melampiaskan? Ka mamak. Ka mamak. Ah, iyo. Ndak mungkin dari siko tu baliak ka situ liak. Main pingpong. Tu bumerang jadinyo. Main pingpong. Maisa tu itu. Tu baa bisa. Kalau lah dikecekan dek mamak tu, yo samo-samo mangarati lah. Pahami jo lah. Yo, kadang-kadang kato-kato mamak ko mantap lah ya. Indak. Oh, indak. Kato-kato mamak ko samo jo undang-undang nagara. Samo-samo ndak jaleh. Payah dipahami di urang-urang biaso. Di urang-urang awam tu payah bana mamahami kata-kata itu. Itu lah persamaan antaro mamak jo undang-undang. Ha, kan ado apo kini tu, kemajuan zaman. AI ado mah. Ha, pahami dari situ apo makna iko, iko, iko. Oh, jadi apo yang dikecek di mamak tu catat di AI? Itu ndak lah mungkin doh. Hah? Baru ndak mungkin. Ha, Om. Di mano, Om? Eh, ah, cito Ujang kah? Ai. Iko ah, Ujang ni berang. Ha. Ni berang dek mamak yo, dek gara-gara disuruah mambimbing adiaknyo. Ha. Paniang padahal gini jadi lah. Bantuak. Tahu tak ah? Ujang. Kanai berang dek mamak. Ah, dia lah kanai berang. Ngecekan awak dak mambimbing adiak-adiak awak. Hai. Sia lo nan berang tu, mamak nan ma tu? Mamak nan den lah. Mamak Ujang. Mamak anu mah ko, Mak Ujang dek banyak bana lo. Nan nama kini nan berang kini ko. Nan partamo, nan kaduo, nan tarakhir ko. Kecek urang Mak Angah. Mamak Tangah. Eh, Mak Angah. Mak Angah, Mak Tangah. Iyo, jadi Mak Angah. Diberang, Mak Angah ya, Ujang diberangan eh. Iyo, adiak-adiak ku baik perangai nyo, Om. Ah. Dapek perangai mah awak lo nan jadi barang dek mamak ko. Nah, mamak ko ndak lo apo salah nan nyo aja tu adiak-adiak awak, bukan awak nan nyo berangan dek gitu. Oh, mode Manga harus awak nan berangan. Kalau nak ka adiak-adiak awak sen berangan langsung. Tu Cik Udin deh. Mantap kecek. Kato-kato mamak tu mantap. Jadi, kebetulan Om kan lalu. Tarang lah sorak lapau. Apo carito tadi, kanai berang ya? Kanai berang. Dek ulah ndak mamparatian adiak. Gitu Ya, juga tu. Ya. Oh. Nan Ujang lain paratian adiak Jang lah. Wah, kecek Jang. Kecek Jang lah. Ah, kecek Jang lah, iyo. Jadi, mereka Jang ah. Ya. Kalau awak laki-laki weh di Minang, tantu bababan namonyo seorang mamak. Manjadi mamak biaso laki-laki ko, biasonyo jadi mamak. Karonyo ado baban. Babannyo tu batanggung jawab terhadap kaumnyo, keluarganyo, anaknyo, kamanakannyo. Ya. Ha. Oh, cocok lah, cocok. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Ah, urang kampuang dipatenggangkan. Oh, itu. Cuman giko, Jang. Mungkin caronyo yo agak beda. Agak kareh nak manantu, si ado jo. Ado jo mamak ko nan manyampai sesuatu jo kekerasan. Ya. Ya. Nah, ado jo kelembutan. Ado jo kato sindia, kato kieh. Tapi sabananyo nan tiok mamak di Minang tu, iyo memanglah tugehnyo untuak manganakan ka kamanakannyo. Jalan nan patuik ditampuah. Bisa jadi seorang mamak ko mah, Jang ah. Inyo kan lah dulu secara umua, dahulunyo. Dek karano umuanyo dahulu, tantu pangalamannyo labiah. Dari pangalaman tu tumbuahlah raso jan sampai nanti kamanakan den pun mangalami hal-hal yang mungkin negatif. Ya, ya, ya. Kok gagalnyo, kok ikonyo. Ah, jadi iko ko. Yang kaduo, bimbiangan tu seperti yang sampai tadi, bisa jadi nyo kareh kalua. Kadang ndak kalincik se lo kaluanyo kan. Ah, nyo ariak nak magagak se. Ado lo yang manyampaian ko, yo jo kelembutan. Tapi seharusnyo seorang mamak tu manyampaian tu tentu dengan yang baik. Ya. Caronyo ado. Sebagai contoh, misalnyo seorang mamak masuk ke rumah, tibo di rumah, kamanakan kini naiak. Mungkin akan ado mamak nan ngecek niko, "Oi, ang mamak ang ka rumah dang rumah, ang naik turun kaki ang tu." Bisa jadi nyo ngecek baitu. Bisa. Tapi, kalau nyo memang paham jo caro Minang, ndak model itu bahaso e doh. Tu model apo bahaso e? Ah, caro bahasonyo tu, yo di anunyo, disindiakannyo. Contoh, baa sakolah, sakolah nan ditanyo lu, atau baa kesehatan ni sihat. Ah, baa sakolah lai aman. Ah, sasudah tu, baru nyo sindiakan. Patang, iyo main bola, tarang di mak eh. Iyo mak eh. Kan salah gua. Tu bah, sakik kaki. Mangko di saatnyo mananyoan sakik kaki, Kaki ko lah turun. Kaki ko turun. Kanapo? Karano nyo tasindia. Ya. Oh, marasonyo yo, kakinyo ko naiak tadi yo. Di saat itu terjadilah proses nyo mangecekkan, tapi bukan caro mamarintah. Nyo maingekkan, tapi bukan dengan caro inyo labiah baiak, tapi dengan sindia. Ah, di situlah kasanah Minang ko, Jang. Bisa nyo manyampaikan sesuatu dengan lembut, dengan santai, tapi painyo padiah. Nah, kalau nan di Ujang ko, baa caronyo nyampai patang? Tak ado, diberangannyo langsung awak deh. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, itu. Ndak, awak pai ka rumah mamak awak tu. Oh. Ha, ha, melalui duo sobok yo. Sobok, "Mak, minta nasi, Mak." "Ang makan, makan." Adiak nak perhatian tu, yo. Langsung gitu, awak rencana minta nasinyo, Om. Nah, tapi langsung nyo sambua sajo gitu. Tu dak jadi makan doh. Iyo, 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 iyo. Hati sakik, paruik sakik doh. Dek lapar. Iyo. Karena sabananyo iko lo, Cik Jang. Kalau model itu kondisinyo, ado yang paralu dicaliak tu, Jang. Karena sabananyo, Jang, di Minang ko kan ado babagai caro manyampaikan. Ado sindia, ado iko, dan manjuluak ko jo panjuluak lo, Jang. Ah, misal, Jang kan makan nasi rencana Jang deh. Iyo. Kalau tibo ka rumah mamak, tantu ka rumah mintuo namo mah, ado mintuo rumah mah. Betul. Ah, di saat itu, usah balenggang tangan se lo. Jan baok kosong. Iko. Baok tinju. Baok tinju sajo ka situ. Nanti baok tinju, iyo, berang, ya. Seharusnyo Jang ka tibo di situ dengan caro baoklah buah tangan. Bak kecek urang awak, weh, bajalan babuah tangan. Ha, gitu kan. Intinyo malenggang babuah tangan, bajalan babuah batih. Apo tu? Yo, paumbuak namonyo ko. Aturan ka berangnyo, umbuak dulu. Sia nan ka diumbuak? Indak batang e doh. Siangi batang e lo. Sia tu? Mamak, mintuo. Anaknyo tanyo. Wah, leh, duduak lo, walaupun sanak paruik lapa bana. Ya, sabar. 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 Nah, itu dia, ayo, Din. Ya. Karano apo? Mintuo nan batanyo ko. Jang, lah makan? Lah makan. Ah, iyo. Tapi kalau Jang langsuang batanyo, paruik den lapa, mak den alun makan, iyo juo takuik Jang. Iyo. Sudah tu nyo sambua mah. Karano apo? Sabananyo jalan masuak nan salah ko, Jang. Ya, memang caro awak yang salah kiro. Iyo, karano caro masuak Jang salah ko. Mamuransang se lalu, mak, paruik lapa. Nyo makan. Ai, sabananyo berangnyo ka Ujang tadi tu bukan dek karano masalah adiak sabananyo. Dek itu partamo mungkin. Dek karano Ujang tadi tibo, indak pandai babaso-basi, indak pandai, apo namonyo, baraso namonyo, indak ado raso, tu masuak se Jang mintak makan, dan tantu yo lapuah, ha. Langsuang tembak duo balek pas leh. Berangnyo bukan dek karano yang tadi, bukan dek karano adiak tu bantuak ko. Dek karano Jang tibo, indak lo papandai-pandai. Indak basapo ke mintuo ko ndak? Lai indak, anak lai bacaliak ko? Lai, sadang main di muko. Tapi indak basapo ke doh? Indak babujuak ke cek lah? Indak. Indak baumbuak lah? Dek paruik lah litak kan. Ah, langsuang se masuak ka dalam kan. Ah, nampak urang di lua lai doh. Oh. Kalau mode itu, jaleh salah Ujang tu. Awak sabagai urang Minang ko, Jang. Toh kok mangarati, om ndak lo mangarati abih doh. Gitu ah. Cuman dari pelajaran nan tuo-tuo, manjuluak aja panjuluak. Manjuluak jo panjuluak. Yo, jadi indak bisa awak mangecekkan, oh, urang ko berang, urang ko mode ko, mode itu, panjuluak ndak ado. Bakecekan mamak pilik. Sadangkan mintuo ndak baragoi doh. Iyo. Anaknyo ndak batanyoan doh. Ah, tantu iyo ketek atinyo ka Ujang. Jadi ndak anu tu doh, ndak masalah ka anak, anu doh, kamanakannyo mamak, ndak itu tu doh, tu doh, ndak kanai berang tu doh. Ndak pandai masuak rumah tadi ko mah. Iyo. Sudah, "Assalamualaikum, Mak, paruik lapa." Langsuang tembak. Kanai sambua. Iyo. Oh, mungkin itu lo mah, Om. Takuik lo mamak ko, kan ado anak di muko tadi ko. Iyo. Ah, itu jadi contoh lo di anak beko, takuiknyo. Masalah iko awak lah gadang. Yo, awak lah gadang. Ko, batua tu, Jang. Ketek. Oh, bantuak iko urang gadang ko, keceknyo kan. Ya, contoh lo. Ya, contoh, ya, contoh, Jang. Yo, walaupun giko, walaupun giko lo, Jang. Kan Jang ngecek tadi, Jang kanai berang. Ah, caliak sababnyo, Jang. Indak namuahnyo berang, sino badanga doh. Oh, nyo berang-berang, tantu ado sababnyo berang. Iyo. Ah. Baa manuruik Din tu? Ah, baa manuruik Jang? Lai suai tu? Suai. Suai, Om. Lai ndak salah, Jang, assalamualaikumnyo ko. Assalamualaikum tu mancuru se ka dalam tu bakecek se. Ah, berarti Ujang ko samo jo itu mah, Om. Apo namo eh? Bak muko buruak camin di balah. Oh. Ujang ko. Yang salah Ujang. Muko Ujang nan buruak, kaco nan babalah. Padahal nan salah Ujang. Assalamualaikum, langsuang batanyo nasi, tantu iyo nyo rapuah. Iyo, iyo. Nah, labiah pado itu kalua mah. Ndak ado sapo urang lah. Untung baru baberang jo muncuang. Untung lah dak, untung lah dak di tangan. Iyo, nah. Mak, paruik den lapa. Paruik ang ah. Karano kan itu lo, awak ko memang nan mudo ko di Minang tantu ado menghormati lah namonyo. Nah. Menghormati tu bukan sekedar jo sapaan, perbuatan pun jugo menghormati. Sacontoh tadi, kalau urang latiah, usah ditanyoan panek karajo, jalehnyo pulang karajo latiah. Batanyo jo lai. Batanyo jo lai. Tapi, adokan aia dulu. Ah, karajo tadi panek bana. Ah, nyo minum aia dulu. Ah, ko caro. Tapi kalau caro ko ndak dapek, ah, kanai wak. Jadi, di Minang ko labiah kapado caro sabananyo, Jang. Caro. Caro nan labiah tapek, caro yang labiah hebat. Katiko caronyo ndak tapek, bantuaknyo ndak tapek, akibatnyo itu tadi, kaluanyo beda lo. Hanyo basuah wak, itu ah. Itu akibatnyo, Jang. Iyo, iyo, iyo. Jadi memang harus baraja aja ko. Udin banyak pengalaman ko mah. Oh. Iyo. Awak pribadi harus banyak baraja ka Udin ko. Oh, jan ka awak. Caro-caro Minang ko paralu bana awak. Iyo, memang banyak. Udin banyak pengalaman ko. Ko dak, Udin se jadi mamak awak deh. Mangaku induak se Ujang lewat. Pindah suku. Pindah suku. Lai dak ado lo yang apo sasuku ko, tu kok pindah suku. Ah, tasangkuik lebih ko. Ah, indak. Indak no tahu kan, dek itu lo kecek Ujang. Kabau putiah lawak siang. Oh. Jadi giko ciek lai, untuak awak basamo ko ah. Toh, awak umua mudo-mudo baru. Sabanta lai tu awak lo lah ado bababan. Iyo. Iyo. Katiko awak bababan, kayak untuak awak basamo. Kalau bisa, sabalun awak tibo di maso tu, kajadian-kajadian kini ko awak ambiak hikmahnyo. Palajari, alam takambang jadi guru. Semisal, awak harus pandai paham jo kato nan ampek, baa caronyo menghormati, bukan sajo jo kalimatnyo, tapi jo pabuatannyo. Baitu juo, baa caro manurun. Kato manurun tu bukan hanyo jo kalimatnyo, tapi juo jo parbuatannyo, jo sikapnyo. Biko tibo lo jatah awak kudian weh. Ah, dek awak lah marasaikan ariak, saraso kini ko bah ariak gadang, kamanakan suak. Bampen ka kamanakan. Baleh dandam. Kalau nyo minta nasi ka rumah bisa. Kayak gitu lo caro e. Oh, ya, kalau Jang maraso ndak sanang kini kanai ariak, kanai tinju, tantu Jang ajai. Iya. Ndak amuah lah doh, Jang. Bisa jadi kamanakan alun diajai lai. Betul, betul. Model Ujang kini, Jang alun diajai lai. Apo lai, kalau ndak Jang ajai, tantu kanai lo kamanakan Jang ndak diajai. Mungkin langsung tinju, memang lah induak yang lai. Muka dulu Jang ka polisi, ya, cek Jang. Ah. Jadi iko kado ka mamak lek. Ah, anyo mangadu ka inyiak lai. Katuk lah. Ah, jadi bahwa kalau kato nan ampek, kalau nyo mandaki, panuah kehormatan dengan sikapnyo, manurun, nyo panuah dengan kesayangan, panuah dengan kasih sayang, dan sikapnyo iyo juo, ndak bahaso sendo. Iko muncuang jo sikap beda, kacau lah biko, tasingguang urang. Baitu juo, kalau samo gadang awak, harus pandai lo awak baiyo-iyo, bagarah, kato mandata pakai. Katiko awak ado jalan tinggi, jalan licin tinggi indak, manurun indak, ko dipakai kato malereng. Contohnyo misalnyo urang sumando atau pamakaian-pamakaian di masyarakat yang butuh kato malereng. Jadi, sikapnyo dipakai, bahasonyo dipakai. Ijan bahaso sajo, sikap indak. Ah, iko paralu ko. Ah, baa manuruik Din tu, ah? Masuk. Baa manuruik Jang? Jadi kalau ka mamak ko pakai kato mandaki, malereng, manurun atau mandata ko? Ah, kalau ka mamak, awak dari kamanakan, baa manuruik? Mamanjek. Oh, ndak mamanjek. Mamanjek. Mamanjek tu kato apo? Ado limo kato dari Ujang. Tahu kato mamanjek. Mandaki. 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 Panuah kehormatan dan sikapnyo pun penuh lo dengan sikap hormat. Oh. Tapi bukan berarti hormat sabana, namo ko? Oh, ndak. Ndak. Manut. Ah, ndak, ndak lah model itu doh. Awak bisa. Siap dan gitu. Oh, ndak lo kato siap. Yang paralu tu, anyo karano di Minang ado lo tu. Malawan guru, buliah jo limu. Malawan guru tu jo limu. Malawan mamak buliah jo tuah. Oh, iya, iya. Ah, model itu. Jadi, ya sabananyo kan iko lah pamainan-pamainan ari-ari ya di awaknyo, Jang. Cuman kadang yo itu tadi tu, lupo Jang nan saketek tadi. Assalamualaikum tu nasi nan batanyo. Tantu yo mangamuak mamak. Mamak sia nan kendak. Antah ko Jang ndak model itu. Berang. Tibo adiak rumah ko, ah. Ah, tu, dah. Lapah. Lapah. Tak ado nasi. Ko tinju. Ya itulah. Mudah-mudahan Jang, ya, nan Om ndak lo mangarati bana doh. Iya, iya. Karano ndak lo paham panuah ko deh. Tapi satidaknyo saketek penjelasan ti ko lah bisa dek Ujang paham ko. Mudah-mudahan lai ndak sakik ati Jang lai. Iya, iya. Ah, usah kaco apo tadi? Buruak muko camin di balah. Ah, tu ah. Usah karano Ujang nan salah, tu urang lah basalah. Ndak muah. Ndak muah doh, Jang. Kayaknyo awak harus minta maaf ka mamak awak. Maaf buliah, iyo rancak bana, tapi nan paralu bana, rubah lo sikap. Rubah sikap. Ko jan dek maaf se, sikap dak barubah tu samo jo indak, Ah, sudah kini ngecek bisuak. Bisuak ulang baliak. Minta maaf kini, bisuak ulang liak tu minta maaf liak. Tu ulang liak. Tu samo jo indak nyo. Hah? Dak buliah model tu. Dak buliah sudah. Ah, itulah. Harus ado lah perubahan dari diri. Ah, namo istilah ko, karajo sio-sio ko, maeto kain saruang. Ah, leto maeto, Jang. Ah. Satiok diukua, diukua, diukua kain saruang, kain saruang Judin gua. Kan nyo bulek. Nyo bulek. Ah, diputa situ je tibo. Situ tibo. Ah, sio-sio karajo Majang. Samo jo main tong kasiak di lauik. Ah. Nak gilo deh. Main tong kasiak di lauik, parah dari ujuang tu sampai ujuang tu, inyo itu. Ah, tong cici itu ah. Ah, jadi kok dapek sudah Ujang maminta maaf. Mudah-mudahan mamak tantu niatnyo baiak. Walaupun ndak lo seluruhnyo paham. Tapi ambo raso, iko kondisinyo mode itu mah, Jang. Dek Ujang salah sikap tadi tu mah. Iyo, iyo. Jadinyo ndak berang dek karano ka Ujang sen doh sabananyo. Tapi memang dek parangai Ujang memang harus berangnyo. Memang harus banyak dipelokan parangai. Ha, ini parangai ko memang payah. Kalau bantuak bisa, yo kecek urang ke. Bantuak bisa dirubah. Dek plastik. Plastik, plastik. Kok parangai payah. Tapi sabananyo di awak, kalau taruih dilatih, paham maknanyo, ah, bisa diubah. Itu nyo, Jang. Kebiasaan berarti lah, yo. Iyo, karano, ya, sabananyo carito samo yang dulu, Om waktu ketek kan hari aja barasai je nyo. Minta nasi jo Om dulu, kan? Ah, ndak, minta nasi ndak doh, minta nasi ndak doh. Cuman katiko mamak tibo, awak lari, karano takuik kanai berang. Oh. Karano ketek tanggapan awak, urang tuo ko mangecek ka awak berang taruih. Ah, iko, Jang. Ah, kalek je, Jang, tu ah. Kalek je. Jadi, kok dapek, Jang, isuak, wah. Acok-acok samo ko Judin. Walaupun Judin ko muriko, parangai ko agak anu saketek ko. Agak anu mah ko. Agak dangka lubuak, eh. Lebih agak dangka. Itu baruak, ya. Eh, iya, ya. Yang lubuak dangka muko baruak tu. Oh, salah, Jang. Salah tu. Tu mah. Salah tu. Bukan baruak. Bariak tando tandak dalam, bukan baruak. Eh, bariak tando tandak dalam. Nah, kalau nan baruak ko tinggi ruok, pado boto. Ah, itulah nyo. Iyo, iyo, iyo.